tusaidie kwa interpretation. Karibu sana. Kadahaguruka dusome ijambo rye. Sote tusimame tusome neno la Mungu. Tusome mu izina rya Yesu. Dore mwebweho musenga icyo mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi, kuko agakiza kava mu Bayuda. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Amen. Twicarire. Twikale. Mungu atubariki. Uyu mwana rero muramufata. Nitwa Bizimye Fulgence. Hari umuntu waje gusenga hano kuko mtumenyarikia omba hapa, nganzamuri ikiganza murebe, anyoshe mkono wake nimuone. Haleluya. Amen. Nagize Imana nasanza n'abantu bamwe hano bazi. Nimepata neema, kuna watu wamoja na wajua. Hari wabita mababa, we nabonye kare mababa koko. Kuko mwe banaita mababa, kweli ni mabawa. Namubonye mu itorero imbaraga z'amasengesho, nimemwona mkanisa nguvu za maombi, ariko ni mababa, lakini kweli ni mabawa. So nashimwe Bwana pewe sifa. Kubera umwanya mutoya, kwa kuwa muda ni mchache, reka mvuge kuri ijambo tuvusomye gusenga. Acha tuongele kwa hii neno kuomba. Zanima ijambo rivuga ngo menya Imana usenga yariyo. Na kuletea neno la kusema mjue Mungu ambao unaomba. Cyangwa mu kimwe, ese umenya Imana usenga, wala unamjua Mungu ambao unaomba? Iyo usenga warayimenye, mwenye unaomba unamjua. Haleluya. Amen. Akeshi na keshi, mara mingi wale wese arakubwira ngo arasenga, kila mtu anakuambia kanaombaka, ariko wakwibaza ijambo gusenga, lakini ukatafakara neno kuomba. Akeshi na keshi ari umupagani iri jambo ararikoresha. Mara mingi hata mpagani ine neno naitumikisha. Ari umukristo ararikoresha. Kristo anaitumikisha, akakubwira kagenje gute asenga, nakuambia naombaka. Iri ni jambo rikoreshejwe n'isi yose. Hii ni neno ambayo dunia yote inatumikisha. Ari umuzungu ari umwirabura, mzungu na mweusi, ijambo gusenga, neno kuomba lirakoreshwa ahantu hose ku isi. Banaitumikisha fasi yote kudunia. Haleluya. Amen. Ariko se niki? Lakini si ni nini? Ijambo gusenga bishaka kutubwira iki? Neno kuomba inatafsiri nini? Akeshi na keshi bazatubwira ngo nukuganira n'Imana. Mara mingi watatuambia ni kuongea na Mungu. Kandi koko mu ruhande rumwe, na kwa kweli kupati moya usanga ariko kuri, unakutaka ni kweli, ariko kibaza ikibazo. Lakini unajiuliza, ese y'umujura agiye kwiba, wakati mwizi anaenda iba, akakubaza ngo Mana ufashe mve amahoro, anasema Mungu nisaidie nitie amani. Uyu mujura akaba ari gusenga, uyu mwizi ko naomba, kandi yava yakabona birakunze, na sana rudia naona binaitika, ibyo yasabye Imana akavuga ngo byemeye. Benya niomba Mungu anasema bimetika. Uyu muntu nawe ngo yagenze gute? Uyu mtu nalifanya nini? Yamaze gusenga, ameomba. Wa kabiri ndi buvugeho, wa pili nitasemea, urajya gusambana, utenda fanya uzinzi, wasambana ukavuga ngo Imana yandindiye mu bibi, kisha kufanya uzinifu na sema Mungu. Nyamara mu byukuri, kwa kweli ukavuga ko Imana yagufashije warasenze, unasema Mungu amekusaidia. Gatatu ndi buvugeho, watatu ambaye nitaongelea, ni umuntu uvuga ngo yarasenze, ni mtu mwenye anasema kali wako akaba yari kwanishije mwene se mu kazi, anafunguzisha yamwe akaza no mu iteraniro, anakuya ndani ya ibada, akatubwira ngo tuzamure Imana icyubahiro, anasema turudishie Mungu utukufu, yasengeye akazi Imana ikakamuha, jwali ombia kazi Mungu akamuha. Nyamara yari ukanishije mwene se mu kazi, na wenda amefukuzisha yantebe yakaza akaba yicayeho, ile kiti ya kazi. Umuntu yagenje gute? Ule mtu amefanya nini? Aravuga ko yasenze, iko nasema kama naliomba. Hari umuntu hari ngama yari Imana icyubahiro, uko mwenyewe kwa rudishia Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Ariko Biblia itubwiye iki? Lakini maandiko imetuambia nini? Iratubwiye ngo, imetuambia hivi ngo mwebwe musenga icyo mutazi, nyie munaomba Kenya mjue. Aba ni abantu babiri Yesu ari kuvugaho. Aba ni watu mbili Yesu iko na, ariko nyamara, lakini kwa kweli arimo araganira n'Umusamariya, iko anaongea na Msamaria, akamubwira ngo mwebwe musenga icyo mutazi. Anaambia nyie munaomba Kenya mjue. Ijambo gusenga icyo mutazi, neno kuomba Kenya mjue, uvuga ngo mwebwe mwarayobye, ni kusema nyie mumepotea. Ijambo gusenga icyo mutazi, kuomba Kenya mjue, kudasobanukirwa inzira urimo, ni kutoelewa benye uko. Haleluya. Haleluya.
acha nirudilie. Usenga icyo utazi. Unaombaka Kenya ujue. Kuba warayobye inzira. Ni kupotea njia. Ukutamenya umwanya urimo. Ni kutajua wakati yenyewe gani. Utazi inzira yabyo. Unaenda mubenye haujue. Ariko noneho. Lakini sasa. Akomeje muganiriza. Akaendelea kumuongelesha. Aramubwira ariko twebwe dusenga ibyo tuzi. Akaambia sisi tunaomba. Haleluya. Amen. Kuko gakiza kava hehe. Kwa maana wokovu inatokea kwa Wayuda. Imana kubwa ababyeyi bambaye neza hano. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi ambao wanapendeza hapa. Nambaye neza cyane. Unapendeza sana. Ntabwo mwambaye nk'abo kabera shaka. Amuvale mubaya saba tubeba navala mamini. Haleluya. Amen. Ikibazo se uko shida basi uko mwambaye neza. Unavala vizuri. Ihakesho akugira mu iteraniro. Nifasi kidogo naweza fika mkanisa. Warangiza ukabona abadamu bambaye gutyo. Kisha unakuta mama bana. Ariko keshi na keshi. Lakini mara mingi babifite aho bifu. Binakuwa nafasi isoko yaho bikomo. Uko source binatokea. Umubyeyi narebaga aho gusinza yagiye. Kuna mzazi nilikuwa naona sijui kwenye ameenda. Nigeze muona mu rugo. Niliwahi kumuona kwa nyumba. Nawe nabonye yambara neza. Niliona naye anavala vizuri. Bivuze ngo lakini inamaanisha ufite aho mubikora. Kuna nafasi mnavitowaka. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Biblia itubwira iki? Biblia inasema nini? Yesu araganira n'Umusamariya. Yesu akaongea na Msamaria. Ariko aramubwira ngo mwebwe musenga icyo mutazi. Lakini akamwambia mnaombaka Kenya mzuri. Nakushani ijambo rivuga ngo Imana usenga urayizi. Na kuletea neno kusema Mungu mwenye bigaragara ko abantu barasengaga. Inaonekana watu walikuwa naomba. Bari basanzwe basenga. Alikuwa anazoea kuomba. Bari basanzwe baterana. Alikuwa anazoea kusanyika. Bagera mu iteraniro nk'abandi bose. Wanafika mu ibada saba. Ariko bari basobanukiwe icyo basenga. Wanajua kile wanaomba ni nini. Tunajya ku ijambo rivuga ngo gusenga ibyo tuzi. Kuomba vile tunajua. Ijambo gusenga ibyo tuzi. Neno kuomba vile tunajua. Gusobanukirwa neza. Ni kuelewa mzuri. Tuvuga ngo turi mu nzira. Kusema tuko mu njia. Ibyo tuzi ni ijambo rivuga ngo dusobanukirwe ibyo turimo. Yenye tunajua ni kusema tunajua. Haleluya. Amen. Hari umubyeyi uri ahanga usobanukiwe Imana asenga ngayiterera haleluya. Uko mwenyana elewa Mungu mwenyana ombaka atulele. Ntabwo neye benshi. Sitaki wa mingi. Ahubwo nkeneye umuntu umwe. Nataka mtu mmoja. Wasobanukiwe Imana asenga iyo ariyo. Elewa Mungu mwenyana ombaka ni. Apana bamenyereye Imana. Ashazoea Mungu. Ahubwo wasobanukiwe Imana ikikunda. Haleluya. Amen. Niburanga haraguruka tera Imana haleluya. Hapa unaweza simama na kutumia Mungu haleluya. Amen. Buriya nuri umwe wayisobanukiwe. Inawezekana ni ule mmoja mwenye amemuelewa. Amen. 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 Kubera kishaka kugushishikariza iki kintu. Kwa nini niko nataka ujue hiki kitu? Keshi na keshi mara mingi inzira tuzazicamo. Njia tunazipitia. Imisozi tuyizamuka. Tunaipanda. Ariko dusenga icyo tutazi. Lakini tunaomba wenye tutazi. Ariko wasobanukiwe Imana asenga iyo ariyo. Mungu mwenyewe naomba. Haleluya. Haleluya. Wamaze kumenya Imana asenga iyo ariyo. Nataka kuelewa Mungu. Ndaguha urugero rw'abagabo batatu. Nitakupa mfano. Bari barasobanukiwe Imana basenga. Kwa ameelewa Mungu anaomba. Ariko bari bageze mu bibazo. Wakati wamefika mwisho. Babona babateguriye urupfu. Bakona wameandalia kifo. Urupfu ntibarwitaho. Wao hawakujali na kifo. Ntabwo bigeze bita ku rupfu. Hawakujali kifo. Itanura bararyenyegeza. Bakawasha moto. Nubwo bari baryenyegeje. Hata walikuwa wamewasha. Ariko bari basobanukiwe Imana. Lakini walikuwa wamemuelewa. Imana basengaga. Mungu walikuwa naomba. Bayihamiriza mbere y'abantu. Kamhakikisha mbele ya watu. Batangaza itangazo. Bakapana tangazo. Haleluya. Amen. Batangaza itangazo. Bakapana tangazo. Baravuga ngo reka tukubwire neza. Sema acha tukwambie mzuri. Imana yacu ibasha kudukiza. Mungu wetu anaweza kutuponya. Bavuga ati kandi noneho na kisha itanadukijije. Hata situponya. Ibivuze ko iri buhinduke nk'Imana. Sema haiko Mungu. Bavuga ngo Imana yacu ibasha kudukiza. Mungu anaweza tuponya. Kandi nubwo itadukiza. Hata situponya. Tuzemera gupfa. Hatuwezi kubali kupona. Haleluya. Amen. Aba bagabo bari barasobanukiwe Mungu. Imana basenga iyo ariyo. Wameelewa Mungu ni nani. Barayimenya. Bakamjua. Bayisobanukirwa neza. Bamuelewa vizuri. Igira mu magufwa no mu isoko. Kumifupa yao. Aba bagabo. Aba banaume. Ubwo babonaga itanura. Walikuwa wanaona Bo barebaga ubuzima. Walikuwa wanaona maisha. Ntabwo babonaga urupfu. Walikuwa wanaona kifo. Ibibazo baberekaga. Sisi walikuwa na bari babyitayeho. Kuko bari bazi Imana bakorera. Mungu wanatumikia ni nani? Amen.
Amen. Njoo basi mwenyewe anaomba. Amen. Haleluya. Iyo wasobanukiwe Imana usanga Wakati unaelewa Mungu unaombaka, igihe cyose umenya umwanya urimo, wakati yote unajua nafasi yako, ntabwo uhora uhindagurika, ahubwo uhagarara mu nzira, usimamaka mu njia, ugatambuka, ntabwo muri wa muntu unakuwa kwa ule mtu umeze nk'ingurube ngo yuhagiwe, sasa mwenyewe kwa msangu ugasubira kwivuruguta, kisha unarudia kujichafua. Haleluya. Amen. Ahubwo usobanukiwe neza waka mzuri iby'Imana usenga yanga unaomba akahapendake kandi n'iby'ikunda na benye Mungu anapendaka. Hanyuma Kisha Imana ntikangwa n'igitambaro. Mungu hashitukiake vitambara, nubwo ikangwa nuko nambaye ikoti, hashitukiake na maveste, nubwo izakangwa nuko ugendera mu modoka. Mungu hashitukiake magari, ariko teganya iki kintu, lakini tayarisha hiki kitu. Haleluya. Amen. Ndagira ngo gutangariza itangazo. Nataka nikutangazie tangazo. Iyo wasobanukiwe Imana usenga, wakati unaelewa Mungu mwenyewe uko naomba, ibyo byose nibigutera ubwoba. Ndio vinakuwa vyote abikogopesha. Kubera iki? Kwa nini? Iyo dusenga, wakati tuko naomba, ifite kudukiza muri ibyo byose. Mwenyewe tunaombaka na ariko nubwo itadukiza, hata situkuze, hari ibyo tutagomba gutinya. kwa mwenyewe hatuwezi ogopa. Haleluya. Wabahari gutere haleluya. Unaweza kuwa utume haleluya. Unaweza kusema haleluya. Wayimba icyubahiro. Lakini siturudishie Mungu utukufu. Nimubano ugikwiriye. Kama unaona ungali nastahili. Haleluya. Amen. Nimubano wowe ugikwiriye. Kama wewe ungali nastahili. Imana yigikwiriye birenze wowe. Mungu yeye anastahili. Kuvuga iravuga ngo nkunda bankunda. Napenda wale ambao wananipenda. Bivuga Imana ikunda uwayikunze. Mungu anapendaka yule ambaye icyubahiro riragikeneye. Heshima naye anaitaka. Ikeneye n'urukundo rwawe. Anataka na upendo wako. Ikunda bayikunda. Anapenda wale ambao wanapenda bayishaka no mwete. Wanamtafuta kwa bidii. Abo bazayibona. Wale watamuona. Hagara batayishatse. Bali babinyako. Ntabwo abanebwe. Ariko bazaifu. Ahubwo nabayishaka no mwete. Wanamtafuta kwa bidii. Amen. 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 Mubwire ngo wamenye Imana usenga iyo ari. Uliza mwenzako unamjua Mungu mwenyewe unaombaka ni nani? Imana usenga, Mungu mwenyewe unaombaka iyo ariyo ni nani? Ibibazo ucamo none, shida zenye unapitiaka leo, nimba warayimenye, kama umemjua wibyitaho, usijali. Kuko ahamuntu abana ububasha buhari, tu kwenye uko unaona uwezo, ariko Imana ifite ubushobozi. Mungu kwenye uko unaona nguvu, ndagusubiriyemo akaka, nitarudilia hiki kitu. Umuntu wakugiraho ububasha, mtu mwenye anasakamata mamlaka kwako, ariko nta bushobozi, lakini hana uwezo. Haleluya. Amen. Mtu seko igihe cyose abagufite mu maboko, wakati yote anakuwaka iko na wewe kumikono. Bivuga umugabo Herode, Biblia inasema mwanaume Herode, ubwo yari yafashe aba bagabo, wakati alikuwa amekamata mateka wanaume, yibwiraga yuko agomba kurangiza na Petero, alikuwa anawazia atamaliza na Petero. Ariko Petero, lakini Petro, kubera ko yari yabashije kwica Yakobo, alikuwa ameua Yakobo, yumva ko agomba kwiyongeza nde, akajisikia atajiongeza hata Petro. Ariko kubera ko yari amufiteho ububasha, alikuwa na mamlaka kwa. Haleluya. Amen. Yumvaga ko biri bikunde, akajiwazia, ariko kuko Imana yari ifite ubushobozi. Lakini Mungu alikuwa na ubushobozi. Haleluya. Amen. Kuko Imana ifite ubushobozi. Ibyo byose imigambi y'umuntu iburizwamo, mpango ya mtu ikaisha. Guruka dusenge. Simama tuombe Mungu. Jesus. Siku ya leo ubwire inshuti yawe, mwambie rafiki yako, tumenye Imana yawe usenga. Mwambie sema mjue Mungu wako. Kuko turabana Imana zitandukanye. Tuko naona Mungu tofauti. Yesu ganira n'uyu Musamariya. Yesu mwenyewe alikuwa anaongea na Musamariya. Ariko mubwira ko basenga icyo batazi. Alikuwa anamwambia anaomba. Ariko aramutungira urutoki. Kine kamtungia kidogo. Mubwira ngo twebwe dusenga ibyo tuzi. Tunaomba kabe tumejiwa. Bivuga ngo gira abantu yobora kuri Yesu. Ongoza watu kwa Yesu. Imana usenga uyibayoboreho. Bakumuongoze kwa Haleluya. Amen. Gira abantu yobora kuri Yesu. Watu waongoze kwa Yesu. Kuko wowe wayimenye. Tuwe umemjua. Nawe wigisha gusenga Imana ari kuri. Ariko yatubwiye ngo mu gihe cyaje ndetse cyasohoye. Wakati imefika. Nibyo basenga by'ukuri. Bakwiriye gusengera. Paswa kuomba. Data mukuri no mu mwuka. Kwa kweli na ngo kuko data ashaka ko. Maana baba anataka. Bene abo bantu. Bene abo bantu. Bene abo bantu. Bene abo bantu. Bene abo ngabo. Sawa mali. Amen.
abo bantu Wale watu tekereza neza tafakara mzuri. abo bantu urimo Wale watu uko ndani. kuko aba bantu ni abamaze kwinjira mu kuri no mu mwuka. Aba watu wameingia ndani ya kweli. Bivuze ngo bafite identite y'ikibemerera gusenga. Hakuna identity ya. Hari aho bagomba kwinjira. Kuna nafasi wanaweza ingia. Bakemererwa gusenga. Wanakubaliwa kuomba. Haleluya. Amen. Nzagaruka mbabwire. Nitarudi niwaambie abagomba gusenga bari. Wanapaswa kuomba ni wanani? Ntabwo ari buri wese widumbukije ngo arasenga. Oya. Kila mtu anajitumbukiza simu. Ahubwo hari abantu datakeneye. Kuna watu baba anataka. Hari abantu datakeneye. Watu baba anataka. Abo ngabo ni bakeneye ko bamusenga. Wanataka bamuombe. Abo nibo nzakubwira bamusenga. Bana nitakwambia siku nitarudi. Reka dusenge Imana. Acha tuombe. Ubwire Imana ati Imana nkeneye kukumenya. Ambia Mungu nataka nikushukuru. Amenya Imana senga yahe. Nijue Mungu naomba ni nani. Unyihishurire none. Unipe ufunuo leo. Kugira ngo musobanukirwe. Kusema nikuelewe. Utaburi gusenga icyo utazi. Usikwembe unaomba aho usenga ibyusi. Ngombe bila unashua. Senga Imana. Omba Mungu. Turagushimye Yesu. Tunakushukuru Yesu. Imana yatumenye tukirizo. Uko Mungu mwenyewe tujua zamani. Jambo lile imbaraga mu mitima. Ndio kweli na nguvu ndani ya roho zetu. Ukora ibikwiriye mu mitima yacu. Fanya vya kusaidia ndani ya roho zetu. Kandi cyadutandukanya nawe. Kenya